Gelisin kunang carita caritayang titiang mangkin ring sajeroning pamargin Idane. Duaning kadi rasa sarat, Ida mangda prasida uning ring sajeroning genah minakadi semeton-semeton Idane. Linggih sang catur Pandawa. Yen buat semeton Idane punika sane kabaos catur Pandawa, nika sane gumanti ayat rereh tekaning Ida. Miwah sang Drupadi iku. Tios ring punika minakadi kayun Idane apang prasida kapanggih. Mungguing Ida Diah Drupadi. Nanging rungkah antuk Ida. Riantukan kadi rasa sampun suwe ring sajeroning pamargi nika kemawinan kadi rasa sengka ring atin Ida. Langkung sri. Margine lintangin ito. Yen teka uningayang buat pamargin Idane peh tedé urat waku. Kaliuntang sripit riantukan wakadi rasa akeh. Wenten duwin kem, wenten duwin belatung. Nika kemawinan kadi rasa sugih. Mémé Déwa Ratu Agung. Rikalaning wénten Ida ring tengahing margi, kalintang sugih karasayang. Sami pada manyajahi. Awinan kadi asapunika riantukan napi luir sané kapanggih sami sané nglintang ngrasayang kajejehan antuk Ida. Bangkung linggah maké rokan. Punika naler kocap ring sajeroning pamargin Idané kacingak wénten pangkung sané luah tur maning kilah-kilah nika kemawinan kadi rasa jejeh manah Ida. Tan winilang dalem iya pun. Punika naler kacingak indikan pangkung punika wénten Déwa Ratu Agung. Kalintang dalem kacingak olih Ida. Peteng pisan. Samping kamera tuh. Sané mawinan Ida prasida karasayang takut riantukan pangkungé punika kalintang bet tur maning peteng dedet kacingak olih Ida. Diastu kébat kacingak olih Ida naler irika kacingak akéh ané raksa. Atma sané wénten irika ring sajeroning sané kabaos neraka. Sami nandang kasangsaran. Eh, Déwa Ratu Agung. Rikalaning kacingak atmané wénten irika, maka sami kacingak sangsara. Rasa tan nyidang mamargi. Réh kadi asapunika kacingak mungguing atma sané wénten nika kemawinan tan prasida antuk Ida nglanturang pangabdinnyané. Apan batu akéh pisan. Sané mawinan Ida tan prasida nglanturang indik pamargi riantukan kadi rasa yén buat batu pecahan. 11 12 gitu. Akéh kadi rasa pecahan batuné wénten itu. Punika naler yén buat batu sané kacingak wénten irika béh kadi rasa jak pulih. Tur maning macetak-cetakan indikan batuné sing kacingak irika. Yén dipét pradé batuné punika ngantos nyetak utawi kapapas antuk batuné punika sinah makuara degdeg lidak remuk redang kadi rasa yén binayang ring gending Jawa hancur lebur. Asih, asih. Wénten ngalintang irika. Yén kadi asapunika nyén uningayang titiang buat batu sané wénten irika, yén dipét pradé kalintangin, maka sinah iraga nemu sané kabaos sengkala.